So hello friends, hingkhe tini hingkhe ang nanano Takarjala bank o talangnai, hingkhe bank o talangmani pore ang Gauhati bank o thangnai. Hingkhe tini tam tam wng tam wngya norokno, norok nai tongdi se aswk vlog, hingkhe aswk vlog to kunu thasya, je wngmani aswk no wngnai, hingkhe ang khe tabuk to nogo nokho, hingkhe nana chwng thangnai 10ta hai rogo thangnai ta, hingkhe norok bai kisa sa moto vlog nailainai chwng tini tam wng tam wngya. Hingkhe bank o kam ani hingkhe tamo, hingkhe bank account o duita number hingkhe to khulumaya do, duita number bai Google Pay khulumaya khe ang Google Pay khulumnani bagwi thangwi tongo, hingkhe ekta number khainai ta, hingkhe hadi chwng direct moto vlog o chengnai sini. So friends, tabuk hingkhe ang nana bai nokhorkha, hingkhe omo khe chini area no, chini para ni nokhodrop, hingkhe tabuk chwng Takarjala thangnai, hingkhe oi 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 oi. Kisa sa thangmani moto vlog khainai hinwi khaikha ta. Moto vlog khai vlog khlai hingkhe khaikha, hingkhe ang to tini college bo thangya. College thangjakliya ta tini, yang Takarjala thana hinwi ang college thangya ta. So friends, tabuk hingkhe chwng Gobi no sokphaikha, hingkhe omo khe Gobi no hwnjago. Hingkhe chini yang tei Takarjala thana hingkhe yang tola, tola ma thango ta Takarjala. Ang saka khe Khumulwng rok thang mano. Yang tei khe Takarjala. Lama to aswk khapcha thaya, tobo lama kwcharo sokphaikha. Hingkhe o lama rok nainai je bwswk khe hamya, mudrong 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 mudrong. Hingkhe o gari rok hingkhe bui labar thumnai rok, labar mang rabla, hingkhe labar thumnai rok gari bo tongo ta. Hingkhe lai phano je bike rok tongnai rok, amhai rok sini lai o, o bisi yang o line gari rok kwrwi. Hingkhe lama rok bo haino no hamliya hinma o lama rok o. Aswk khe toreng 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 baharo. Hingkhe lama no hamya no ta. Lama gari rok kwrwi bagwi cycle rok bai se Takarjala rogo ma thang, line gari kwrwini bagwi. Hingkhe oro bo lama hamya iko. Oro watwi rok phaikhe bwswk se harpek thanglai se malai. Tobo tabuk oro it rok bojak. It rok bojak bagwi thangmano tabuk. So finally friends, tabuk chwng iko omo khe Takarjala road, eng ukulugo khe Gauhati road. Hingkhe omo chwng sokphaikha ta tabuk Takarjala road o, hingkhe tabuk Takarjala bazar o to sogwiya kho, hingkhe Takarjala bazar o sogwina hingkhe to chomnik tongo kaisa, hingkhe ah chomnik bar mang thango, hingkhe chomnik o manwi kasukha, hingkhe tabuk hingkhe o pul par lai kheno Takarjala chomnik, Lampra chomnik hinjakna abo, hinjago hinwi khwnao Lampra chomnik hinwi, Takarjala Lampra chomnik. Hingkhe chwng tabuk yagra digi thanai, hingkhe yagra digi hingkhe to Takarjala bazar wngkha ta. 2 hours later. Bike thok daina gana, hingkhe thok dogan khulukjak se. Thok dogan se khulukjakya. Borok tini Takarjala bazar borok motamuti bango. Hingkhe so final tabuk nahade ang Takarjala phai sabai malaikha, bisimano malaikha. Bui nomo omo bung tamsa. Khatam. Oi kire order rwba. Hatam nut load saisa o. Tha do. Are. Hingkhe Takarjala bazar tini aini di. Haiphano dipor siko hingkhe abagwi borok kom hai hingkhe sariko se borok bangmo Takarjala rogo. Hingkhe ang thok to daya kho, hingkhe thok dai mana nai ta. Hingkhe Takarjala o ta kaisa hingkhe bo jaga BFC kwtal khulugo hwnmani amo bo jaga norok baksa saimaya na. Hingkhe iko taisa thangno BFC kwtal khulukmani jaga malainai. Iko o jaga o no BFC kwtal iko kainwi thepajak thok petrol pump kwtal ta. So friend, hingkhe chini para biyang twi thang hingkhe iko yang twi thango. Yang oro phaiya khe yagra gala. Hingkhe yang khe chini para thango ta. Haiphano lama to aswk hamya. Para ni lama ba main road boya hingkhe ba hamya ta. So friend, tabuk ang nogo sokphai kha. Nogo sokphai mani Takarjala ni phaikha, tabuk khe Gauhati thangnai. Gaudi bo bengon bengon thangjaknai, Takarjala bo bengon thango, direct Motorbologo. So friend, tabuk khe chwng Gaudi ni bagwi choli laikha. Hinkhe ang hwnkha khe ani logi o ani dolokno twimani bagwi, ani nokni kwkhwino tuhaikha, bini bumung khe Nihal, hinkhe bono tuhaikha, bono ani o nugwi tong saimaliya o jaga o, hinkhe ang to nugwi tongo. Thok dajakya do, thok dajakya kho, hinkhe bo jaga jani paina ang bo saimaya, hinkhe o kiro yang taise lama o dugan bo kwrwi bwla, hinkhe thok rok pai thangkhe ses, ma sopre laikha. Hinkhe naitongni norok taisa vlog tam tam wng bwskango amsa saimaya, nwng ang bo saimaya bwle he da. Hinkhe chwng tabuk omo Omorpoti school o sokpaikha. Hinkhe yang off road sokpai kho ta. Oro nahar lama se hamya no hinmano omtwi rokno kaham hwnmani kunu, kaham hwnwi kunu kok ni kunu dam kwrwi. Hamya khe hamya hwnma sa omtwi rokno. Hinkhe yani thangwi bo kaisa lama kaham malainai. Hinkhe omo taisa thangwi khe lama kaham malaio ta. Hinkhe amo khe Khumulwng to bobo Gabordi. Khumulwng bai Gabordi ni lama abo hwnkha khe. Hinkhe chwng malaiya kho tabuk hacham kaui, hacham ni nokho khe a lama malainai ta. Hinkhe iko omo lama kaham. Kaham no hinma kha ta motamuti. Iko omo yang chini ukuluk bwkha khe Khumulwng, yang saka khe Gabordi. Kaksai chongmai bai khe lama. Je hama jaga to hamwi tongo. Baksa jaga kaksai chongmai khe besir bak. Yang twi gari rok aswk laya. Besir bak laya ta gari rok. O, omo khe Gabordi school iko yango. Hinkhe student rok to nokhorjak tok kwrwi. Iko omo Gabordi school. Tabuk chwng yang thanai kha. Oh. So friend, tabuk khe ang ani bank account number change khaina bagwi kaisa form mankha, hinkhe form fill khai bank o joma rwui bank account phone number change khaisinai ta. Hinkhe naitongdi norok kaisa video no. Friend, tabuk khe form fill khai joma rwkha bank o. Hinkhe tabuk khe oro seat o aswk tongo, tini bazar ya bwla borok kwrwi ta. So friend, tabuk hwnkha khe kaisa ano call khaio Sumonto song, borok Agartala thangmani gari maliya pho, hwnkhe gari maliya hwnkhe ano na phaidi hinwi ang Gabordi phaijak bwla, hwnkhe ano na phaidi hinwi sao, hwnkhe ang tabuk bongno Anando Nogor o thangwi nainai kha. Hwnkhe ani bike bo chaka hamya swk hamtaiya no norok nugwi tongkha na, nokno bo phunukha. Hwnkhe chaka bo aswk hamtaiya bwla. Tobo borok ringkha, hwnkhe borok tai se gari bo maya pho, hwnkhe gari phaina hwnkhe reserve sara, reserve mane reserve nakhe se phainai, reserve nai khe phaiya pho. Hwnkhe nai di uansuk plan, rang man tobo. Hwnkhe bongno ang naina hinwi tabuk thang tongo. Hwnkhe ani bike ang thok daya kho do, hwnkhe jephuru thok painai o, hwnkhe dukan malaio, aphuru thok danai ta ang. Hwnkhe borok Anando Nogor o tabuk ang saka ta himsidi, borok him tonglai di pho, himya tong amo to saimaya tobo him tongwi sao. Hwnkhe Anando Nogor o tiffin khainani ta bathakjak kho ta. Ang bo tiffin tapan khaijakya. Ang phungni je kisa mai chakha, hwnkhe diponi mai chajaya kho. Hwnkhe ani logi je phainai borokno kwkhwino bono rang 20 taka rwi tiffin khai tong sadi hinwi bo diponi mai chajaya kho. Hwnkhe tabuk khe ang thangwi tongo. Huh, lengnai tang. Lengwi de tongkha. Tamo khainai, dol bai dol help, dol bai dol se help khailaio, help nango. Cholo, cholo, cholo. Hwnkhe friends, ta kaisa nokno sana muchungo, nokno phunuknai do. Ani tyre ba norok ani thani video rok nai tongkha khe norok nugwi tongkha na ani tyre bwswk chamjak. Hwnkhe tabuk ang baithak phuru phunuknai nokno tyre bwswk chamkha. Hwnkhe bomo hai wng tongo ani tyre. Hwnkhe nai nai di tyre o, tyre bo hamya nung mankha ta. Hwnkhe waisa phuru ani bike chain bo aswk hamtani swlamkha. Hwnkhe ano tabuk bike o problem bo mo bo mobil, mobil dajakya wng tongkha, hwnkhe mobil dajakya, tai tyre bo hamtaiya, but ang chalok tongkho, hwnkhe tai bisiya ang chalokmani yakarnani, mane khe off khainai ta, chalokma yakar sinai, tai bisiya, hwnkhe yakarma, yakarna mane, mane bike chaloknani yakarya, mane khe ani bike no off khe tongnani abo ni yakarnai ta. Iko. Hwnkhe borok bo jajani school bwskango tiffin dogano da. Bo jajani hinwi sama to saka. Hwnkhe bo jaga se school bwskango tiffin dogan. Hwnkhe bo nang tang nukya kho borok. Bo jaga wngna school bwskang tiffin dogan. Hoi. Ah jaga se wngthoto. Ta kaisa ingo. Ha? Bini phone kwtal. Hai, o hai, o hai belasa. Oh. Control. Sai. 20,000 rok. Ha? 20,000. Aida. हाँ, ये कर लो पहले। Aida. Saka naila bahai wngtong. ये सब क्या देखना पड़ रहा है? Hai norok chamang, chajakmang dala. Ang chajak ya. Borok bai malai khe tabuk khe nogo thang sinai ta. A few moments later. So friends, finally chwng tabuk Gabdi o sok paikha. Nai di ko. Mo Gabdi ni busuk khwnai. Busuk tabuk. Ai, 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 lama to hamya hamya wngkha. Chini area rogo. Oh, nang bike boro ba? Boro Bangkok. Oh, bong bike oro se kwlangjak. Oh, bong bike oro se kwlangjak. Hwnkhe tabuk sokphaigra kha chwng Gabdi o. Oh. Ai, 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 Gabdi bo SBI bank oro. Ang chaka ari se amsukha. Om bai tei beng beng thangjakno norok nungna kho tei beng beng thang tam jang jang khaino. Iko Abel. Abel nini phone pai bwswk mar kha saka de ano. Oh, na rang. जोर जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे। Rang bangmani. Bwswk mar kha nini phone. 16,500, 500 kom 17. Wow. Borok sini phone bai. Tini video ko dorong ni sinai, hingke ye video onek lok khana, ang kha khayo, edit to khaya ko, but hingke tini video o dorong ni sinai cha do, hingke next video o malai sini, hingke tini tam tam khaya, tam tam khaya no joto nuk khana, hingke next video malai sinai, tada.